Ha, babona turi mu mbaho tugeze. Aha aye turi muri mu ruganda rukora imiryango, rukora za ntebe n'ibindi. Mugabo si iki gipande cyo nyine, hajya hepfo hariho ikindi gice cabyo bajya bakora ama salon ministre, amasofa n'ibindi bijanye, bajya baganda mwavuganye, bari kumwe n'Abarundi bacu bariko barakorana. Rero ngaha niho dukorera imiryango yose ikora muri BMBC Homes, haba Igitega, haba mu Rumonge, haba mu Cibitoke, haba mu Kayanza, imiryango iva ngaha. Ni nabo bakora ibyo twugarisha ino ano mazu yose, nibo bakora ama cuisine, ama kitchen. Turakora Yama marbre yose iyo bayashira. Marble, voilà, turafite na atelier ya marble, ngira ngo baraza kubacanaho babereka aho tuzikatira, kugira ngo dukore ibikoni vya kijambere, ajya amabuye batekerako. Hanyuma rero urumva aha dufise amashini menshi kandi akora. Aya n'amashini manini manini aya. Mugo turafite n'amashini mato mato bakoresha nyene aba menuisier kugira bashobore gukora. Hanyuma izi zose zirakora, zirakomeye zirya zose. Aba nabo n'abafundi bakora ngaha. Nk'iyo n'imiryango yamaze guhera nk'iyi. Nk'iyi n'imiryango dusigaje gusa kugira ama contrôle. Nk'aba bari amazu yaheze. Iyi yose izoja mu mazu muri kumurubaka. Oya, rumva aha aye niko tutagizwiza ngaha. Imiryango dukora ngaha ntiyokwira ngaha, mugabo bakora ice tujana ku mazu. Baja kugara, baja kugara, baja kugara. Nk'iyi rero baca bagira ama contrôle, baca baheza. Hanyuma urumva turafise ibikoresho rero. Iyi atelier iri équipée gose ku buryo dukora ibintu byinshi dushaka. Hajya hose ndaza kubereka izindi mashini zikora ibintu nk'ibi. Hanyuma iyi ni administration. Donc ngaha hakorera abajejwe ama stock, abajejwe abakozi, ko dufise abakozi b'amajana menshi, wabonye aho ugiye uraca ngaha. N'abakora ngaha muri atelier nyene urabona si bakeyi. Rero abacakorera ngaha niho kandi hacabikwa n'ibikoresho binaka n'andi mamashini atuma dukora. Hanyuma ku vyerekeye nk'iyi atelier, kubera dufise atelier tukaba dufise n'ubushobozi, nk'ubu duca tugira imbaho zizokubaka ano mazu nayo umwaka uza. Nk'ubu imbaho zizokubaka amazu yo mwaka uza burya turiko tuzigura ubu. Ahajya inyuma nimwa ngihaza mu cameraman kuvyerekana. Aha inyuma hariho imbaho usanga zihamaze hafi umwaka, zaguye n'ifira, kugira ngo ibintu dukora muri zino imiryango dukoresha iba ifise inguvu. Uravye na épaisseur, urabona ukuntu biba bingana. Iba ifise inguvu ziberanye n'ano mazu ya kijambere turiko turubaka. Hanyuma ikindi kintu novuga ni ukuntu abafundi ngaha bahamenye, donc bakora. Abakozi bakora ngaha baba ari abakozi b'aba permanent, bafise ama contrat aramba. Urumva rero turi muhira, turi bamwe. Ntitwababwiye ngo mukore umuryango mugahaha iheze muce mutaha. N'abakozi bakora ngaha ico kimwe najya bakora muri administration. Sinzi ko dushaka kuza kuronka akanya ko gucayo. Uza gusanga ari abakozi bakora bazi ko bari muri company, kurya nyene kw'iburaya ikampani yangaje abakozi bakora batekanye, sivyo? Hanyuma ucamba nkore bituma n'ibikorwa dukorera abakiriya biguma bifise inguvu. Hanyuma abakozi kubera arabo ngaha rero, dufate ko tugukoreye umuryango, dufate nk'uyu muryango tukawugukorera, hanyuma tushize ku nzu ukagira ikibazo, kuko urumva ibikorwa by'umuntu birashaka ibibazo nyene. Twebwe utelefona gutya gusa ati: "BMBC, hari umuryango wagize ikibazo." Kubera abakozi bawurepara ari bari barawukoze, kandi ari abiwacu. Urumva je sindabwira ngo zoza hirya y'ejo, kandi abakozi babikora babikoze badasiba gutonda. Umbwiye ati itara ryagenze nabi, kubera dufise abakozi benshi bakora ivy'amatara basanzwe bakora muri BMBC, ivyo ndazi ico niko ndavuga. Hariho igihe umuntu ngaha mu Burundi ukeneye inzu yawe ko bayigira maintenance yagize ikibazo, utelefona nk'umufundi iminsi 2 ukamubura, canke iminsi 3, canke umu engineer agakupika gose kubera iki yabuze umufundi aza kubikora. Mugabo twebwe abafundi bagira ama maintenance ku bakiriya bacu naba bafundi nyene Babikoze. Baba barabikoze. Amatara, amazi, ama climatiseur, ibintu byose nibo baba barabikoze. Neza Urumva cane. rero biraryoshe, urakoze.